Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton gesignoroi la 7 de decembro 2021 en la 1124 Esperanto elsendo el Varsovio hodiaŭ Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot proponas komenci aktualaĵojn en kiuj dominas ekologiaj informoj. Nia sciencbultena temo estas ankaŭ dediĉita al tiu temo en la kunteksto kio videbliĝas sur la nokta ĉielo, kie jam svarmas satelitoj kai ilia nombro multidas kai multidos. Last semaine fine ocasis la antauplanita Zoom sesio de la interlingvisticae studoi en Poznano. Iam la dua post la septembra inauguro. Tiu contexte ne presentas interviuon cun unu el la studentoi en Poznano, Tim Owen el Britio. Comence bonvolu ausculti actualajoin. Sur la fundo de Baltico trovigas multegai obiectoi el la periodo de la dua mondmilito. Temas pri vracoi de shipoi cae municio, ancau pri provisoi de la germana chemia armilaro, kiun oni decidis dronigi en la profundo de 3 kilometroi. Pro economiai kialoi dronigo ocasis en mal pli granda profundo. Tamen sur la fundo de Baltico ectrovigis almenau 40.000 tunoi da venenai substanzoi. Corodo estas neevitebla kai tial crescas timo pri ecologia catastrofo. Reage je tiu minaco creigis la proiecto Baltico por generazioi kiel comuna iniciato de grupo Enea kai Uno Global Compact Network Polska. Gia celo estas realigo de la resolucio de la Europa Parlamento el aprilo 2021, creiginta lau iniciato de Pollando, kie la unua documento concernanta la besonon purigi Balticon. Gi akiris vastan subtenon de ciui uniai landoi super la politicai dividoi, char temas pri problemo ecologia, san rilata cae economia. Nun creigas peticio al Europa Commissiono alvocanta al realigo de la resolucio. Ladoi el la fora oriento conqueras Pollandon. Ancora antau dec quelcae iaroi mangiajoin de la Asia cuirarto eblis gustumi cefe en iom crudai, ce stratai rapid mangeioi. Tamen la situatio shangigis conforme alla novai shatoi de poloi, parte pro iliai turismai visitoi en diversai Asiai landoi. Secfe de tio creigis, cae creigas ciam pli multai renomai restauratioi, ciui servas sur la plei alta nivelo ladoin de la Taia, Vietnama au Japana cuirartoi. Lau mercat esploroi, ciu tria polo electas la Asiain pladoin kiel la plei shatatain. Kvankam senĉese la pola cuirarto dominas, multas tamen tiui kiui desiras gustumi exoticain mangiajoin. La orientstilain restauratioin malfermas en Pollando ciam pli da indigenai loĝantoi el Asio. Tiel enfiltrigas en Pollandon gustoi de iliai heimoi, kiui variigas la cuirartan mapon de la restauratia mercato, kai samtempe proximigas la mangioculturon de la fora oriento. La Varsovia Naturscienza Universitato solenas nuniare sian sepdekjarigon. De multaj jaroj oni gvidas en ĝi inter alie esplorojn pri abeloj kaj iliaj produktoj. La tieaj sciencistoj kalkuliĝas al veraj ekspertoj pri la abelaj kutimoj kaj iliaj sanproblemoj en la skalo de la tuta lando. Okaze de la jubileo sur la muro de ĉia didaktiko
didattica scienza centro aperis pentrajo en ecologiai verdai color nuanzoi. Gi referenzas alla harmonio inter homo cae naturo, cae crome consigas ciom gravas por la homoi arboi insectoi vivo conforme alla naturo. La mur pentrajo rolas ne sole kiel educa ilustrajo. Ce la muro estis instalitai 12 dometoi por la specio de polenigai abelecai insectoi osmia rufa. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. La rev de Caito audigis en la finala solenaggio de la belartei concursoi de UEA 2021. La texton verkis Eva Grochowska, ricevinta pro gi la honoran mencion en la brancio canto texto. Nanne Kalma componis la musicon. Ni daurigas la programon de la Polare Tradio. Bonvolu nun auskulti nian sciencan bultenon. Post quelque iaroi unu je dec quin obiectoi videblei sur la nocta cielo estos satellito, tia kiel Starlink SpaceX. Jam nun ili consistigas prescau la duonon el prescau 4000 satellitoi funcciantei sur la mal alta circautera orbito. La firmo de Elon Musk intensas catapulti 42.000 aranĝaĵojn ligitajn kun funkciigo de satelita interreto. Ĝi ne estas unu sola. Similajn agadojn laŭ same granda skalo planas tri aliaj firmaoj el Usono, Britio kaj Ĉinio. Sume tiuj ĉi kvar firmaoj planas direkti al la ĉirkaŭtera orbito 65.000 satelitojn. Considerante che circa la Tero orbita sia miloi da neusate i aranjajoi, ne mirigas la reservoi de astronomoi concerne crescantan problemon de cosmei balaujoi, concerne la influon de artefaritei mega constellacioi por la esploroi cae aspecto de la nocta cielo. Professorino Samantha Lola, astronomo en la Canada Universitato en Regina, cune con du aliei esploristinoi, pretigis prognoson kiu bildigis kiel aspectos la nocta cielo se firmaoi okupigiantei pri comerciai satellitoi realigos sien planoin. La akiritain resultoin si definis kiel fracasain. En sia cirilata articolo en The Conversation si attentigis che de ciu loco sur la Tero en ciu jar sezono almeno unu horon antau la sun levigio che post la crepusco sur cielo videbligios decoi cae et centoi da satellitoi.
Se ancora non eblas fugi for de la urba lumpoluado, cae trovi malhelan noctan cielon, lau analisoi la nov spesan poluadon per lumo de satellitoi ne eblos eviti, ec nece la norda poluso. La commerciai satellitoi vecas ancau timoen de sciencistoi, char ili estas helai, multe pli helai, ol pli multo de la steloi. Quancam SpaceX faris iuin pasoin por malheligi siain satellitoin, tamen pli multo estas videbla nud ocule. Tio malfaciligas la astronomiaen esploroin. Lau professorino Lola, estos necesse iurei reguligoi, ciui limigos la lum poluadon cae crescon de la cosmei balaajoi. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Anta ol alveni por la nuna sesio de la interlingvistikaj studoj en Poznano, mi jam havis la bonŝancon konatiĝi kun multaj partoprenantoj, kiuj aŭ virtuale aŭ fizike partoprenas ĉi tiun sesion, kaj mi tre ĝojas, ke fizike en Poznano ni renkontiĝas kun Tim Owen el Britio. Kial vi elektis tiujn ĉi studojn? Do mi ne elektis la landon, do jes la studojn. Do fakte mi nur eksciis pri ili vere laste minute, kiam mia amiko el Kimrujo Harry Baron petis, ke mi iel helpu lin ricevi subvencion de ESOFO. Do tio estas, ke mi diros la veron, ke Harry estas tre bona homo kaj esperantisto, tre diligenta. Mi mem pri iom da informoj pri la temo. Exciente aprigi, cae vere, vere emprofundigis en la ideon che oni povus usi Esperanton tiel, char cemioni ne povus usi Esperanton por fari studoin, por receve diplomoin. Mi mem suffice interesigas pri la Esperanta kulturo, gi farigis prescau ciu tagajo, ce mi char mi estas direktoro de la Esperanto Asocio de Britio, cae deves ciam fari ion relate Esperanton, same ce vi mi amagas la ricevuio neniam estas malplena. Do kiam mi constatis che fakte post du jaroi jam enschlossita in Britujo mi povus fugi por fari ion relate Esperanton, tio jam captis mian attenton, kiam mi faris iom pli da esploraro kaj rimarkis che ne nur Ilona vere regas la programon, sed che Katalin havas rolon, che Nicolo Dolz, kun kiu mi havas komunajn amikojn, che antaŭe John Wells faris kaj Humphrey Tonkin estas do fakte frapis min la penso, ke tio estas serioza afero, ĝi ne estas iu amatoro malprofesia. Tial mi decidis, ke mi partoprenu kaj mi tute ne bedaŭras la decidon. Koran dankon, ĉar ĝuste pri tio mi ŝatis demandi vin pri la unuaj impresoj, kiaj ili estas. Temas kaj pri la grupo kaj kompreneble pri homoj, kun kiuj renkontiĝas ĉi tie, kiuj prezentas la unuajn prelegojn, lekcias. Tio estas ĉiam tre grava, ĉiare estas tute aparta formulo, zuma formulo, ni diru tiamaniere, ĉu ne, ĉar preskaŭ duono de la grupo ĉeestas virtuale, do via impresoj. Do ni jam estas dudek surloke, kaj tio vere estas jam sufiĉe internacia, mi estas la sola anglo ĉi tie. Do por mi tio ja ŝanĝas aferojn de la kutimo, kaj laŭ mia kalkulo estas nur du poloj. Estas kvar poloj, laŭ mia kompreno. Do mi pensas pri Natasha kaj pri Mikhail. Prave, estas Rafaelo kaj ankaŭ estas iu Petro, kiu sidas fakte antaŭ mi. Do mi ĝojas, ĉar ĝis nun estis kelkaj plendoj, ke poloj ne interesiĝas, tio ne estas vero, sed eble ĉifoje estas iomete pli granda grupo, premgrupo el Pollando. Jes, sed la fakto, ke temas pri nur kvar homoj, tio signifas, ke la plimulto de la ĉeestantoj estas de diversaj lokoj. Kompreneble estas multaj el Brazilo, kiel mi jam rimarkis, estas el Azio. Jes, do kelkaj venis ankaŭ ĉi tien surloke. Ĉu vi havas iun apartan interesiĝon pri iu speciala faceto
della scio e della cono che un via al propriga sitie do temas pri la instruado, temas pri la culturo, temas pri la comunicado. Giuste, se mi duvas ciu vi credos min, mi giustiris al Ilona cae al Katalin, che mi tre ege shatis vian presentaron giuste pro tio, che mi sciis tute nenion pri la temo. Do, pri fonetico mi ne estas tre lerta homo, sed quelcain basain sicioin mi havas, same pri la literaturo, pri la cultura flanco, kiel sperta esperantisto, ne multe estis tre almi nova, tamen pri la radio, mi certe ne povus diveni che en la venonta iaro gi festos, exemple, sian centiarigion. Do, mi multe, plei multe shatis vian propran contribuon, cae mi deseras do danki vin pro tio che vi fakte iam clarigis min en nur malmulte da tempo. Koran dankon pro viei komplimentaj vortoj, sed ni do tamen iomete pli profunde prezentu vin al ni. Vi diris ke vi estas profesia direktoro de la Brita Esperanto-Asocio. Kiam vi fariĝis kaj fakte en kio konsistas via laboro? Ĉar profesiajn direktorojn de la landaj asocioj ni verŝajne ne havas multajn en la Esperanto-komunumo. Mi estas unu el tiuj malmultaj homoj kiuj perlaboras sian vivon per Esperanto, jes, kaj tio ŝuldiĝas vere al tio, ke malmulte da homoj faris kontribuojn, necesajn kontribuojn al Esperanto en Britujo. Do mi kiel antaŭe plentempa dungito, ne de eabo, sed en la vera vivo, tamen devis okazigi kongresojn ĉiun jaron, ĉar iu devis fari tion, rati bultenojn, ktp. Do mia ĉefa rolo vere estas fari la ĉiutagaĵon, ne vere la administrajn flankojn, ĉar ni havas oficistinon, kiu okupiĝos pri tio. Sed en la lastaj jaroj ni komencis pli kaj pli ofte ekzemple publikigi librojn. Do unue infanlibrojn ni komencis per la Kruvalo, kiu estis infanlibro de la jaro en Esperanto, ili faris multajn pliajn. Lasta tempe ni okupiĝas pri eldonado de libroj, kiu en si mem estas tre, diru, manka parto de la Esperanta kulturo, sed la esperantistoj estas ne ĉiam la plej legemaj homoj. Do la vera libromarkato por infanlibroj ne ekzistas. Ĝis nun ni estas kontentaj daŭrigi la eldonadon. Ne plu temas pri la infanaj libroj. Fakte jes, vi tute pravas, ni intencas fari alian. Nur antaŭ du tagoj mi legis libron kiun ni eldonos en la venonta jaro, kiu en Britujo gajnis ian premion en, mi kreas, 2005. Ne plu por infanoj, por pli maljunaj legantoj. Kaj ni havas esperojn, ke en la venonta jaro ni fakte fariĝos pli malpli eldonisto de libroj ĉiaokaze, invitante homojn traduki kutimajn librojn kaj aĉetante la copyrightojn por fari tion. Do ne plu oni simple represos antikvajn librojn, kiu estas ekster copyrighto. Ja, mi komprenas tion. Mi ricevas tamen la impreson, ke ĉiam pli da centroj komencas de novo okupiĝi pri la Esperanto-libroj. Tio estas bela, konformas al alvoko siatempa de Bogi, ĉu ne, ke jes, ni havu nian literaturon. Ni ĝin havas, kaj mi iomete ricevas la impreson, ke estas pli da eldonejoj ol eble virtualaj legantoj. Ne ĉiam ĉio dependas de la libroj. Krom la eldonado, pri kio ankaŭ vi okupiĝas? Do ne tiel multe lastatempe, ĉar pro tre evidentaj kialoj ni ne plu aranĝas ekzemple kongreson, ne plu kunvenigos homojn en nian sidejon por instrui ilin. Do ĉio tio devis transiri al zuma maniero, sed mi mem persone estas sufiĉe bonŝanca, ke iu granda eldonejo en Britujo permesis sin esti konvinkita, ke oni eldonu lernolibron por anglalingvanoj pri Esperanto. Do mi kune verkis la unuan kun Judith Meyer, mi estis la ĉefa verkinto, kaj ŝi estis kurskreinto, kaj tio estis la unua en 6 jardekoj en Britujo. Kaj mi ĵus antaŭ 2 semajnoj subskribis preskaŭ 100 ekzemplerojn de la nova supera kurso. Do tio estas la unua tia kurso en Britujo, kaj temas denove pri tiu sama verviva profesie eldonejo, kiu reagis al la vendado de la antaŭa versio,
kai interesigis pri supera cosa, do gi aldonis tion titolon, tion lingvon fakte al la existanta serio cune cun la plei grandai lingvoi cia la Franza cae la Germana. Do tiu occupis suffice multa da tempo. Do, dankon al la pandemio pro tio. Temas pri la eldonaggio fisica au elektronica, kiu interesigas pri gi, do venas interesigio de britoi au ancau de alilandanoi. Temas pri fisicae exempleroi. Ili vendigis en tiui suffice grandai sumoi, cia ili esse successa commerza afero. Ili existes ancao elektronike, mi ne scias pri tiu novo, char mi neniam facti vidis gin, mi posedes simple la paperoin exemplaroin, unu, du, el tiui. Pri la elektronike, yes, ili existas, kai homoi, yes, usas ilin, sed tiu por mi estes tute nova afer, por mi libro estes iu kiun mi tenas inter la, en la manoi. Nia antaŭ mikrofona gasto hodiaŭ estis konata brita esperantisto Tim Owen, nun ankaŭ studento de la interlingvistikaj studoj en Poznano. La dua parto de nia interparolo, farita en septembro en Poznano, aŭdiĝos en la plej proksima Esperanto-elsendo. Finiĝas nia marda Esperanto-elsendo. Ne ŝparu reagojn, gesinjoroj, ne ŝparu subtenon. Anticipan dankon direktas al vi la tuta skipo de la Esperanto-radio Varsovio. Ĝis la raŭdo.